Artinya masih banyak lagi percetakan-percetakan nang lain nang mencitak buku Ad-Durrun Nafis. Nah, makanya jar ulun kapayuan tadi sidin, kitab sidin itu menyebar sudah ke seluruh dunia. Ulun anggap ke seluruh dunia aja karena betapa hebatnya isinya. Apa garang isinya Durrun Nafis tu? Hadang dahulu. Linak dahulu. Sebenarnya karangan sidin tidak hanya Durrun Nafis. Nah, jadi ada namanya kitab Kanzus Sa'adah yang berisi tentang jaka kita itu istilah-istilah tentang ilmu tasawuf. Jaka anu tuh kamusnya nang arti-arti istilah-istilah nang ngalih-ngalihnya dah. Tapi belum sempat mencitak, artinya keburu sidin wafat. Oh. Artinya masih dalam bentuk manuskrip. Nah, masih dalam bentuk catatan aja, belum sampai ketahuan buhan penerbit. Jaka ketahuannya sudah diterbitakannya kira-kira. Nah, karena kan sidin ini sudah dikenal. Itu yang kedua lah, Pak, yang kada sempat diterbitkan tadi, karangan sidin yang kedua. Kanzus Sa'adah itu berisi istilah-istilah tasawuf. Oh, mungkin gasan menerangakan di buku awal itu mungkin. Inggih. Jadi cuma kada sempat. Nah, sekarang kita membahas isi Durrun Nafis tadi, intinya, intinya aja pang lah. Amun dibahas kepanjangan. Jadi kenapa jadi sangat orang itu nah sangat suka, sangat terkenal tadi? Karena isinya Durrun Nafis itu selain isinya tauhid, tapi dianyam, bahasa kita dianyam model dibuati, kemudian di sela-selanya tuh nah diandaki dengan ilmu tasawuf yang tinggi. Pada intinya tentang ilmu tauhid yang dianyam dengan ilmu tasawuf yang tinggi. Misalnya kayak ini. Intinya itu tentang keesaan Allah, tentang sifat Allah, tentang perbuatan Allah, tentang asma Allah, tentang zat Allah. Supaya tujuannya kita ini terhindar dari penyakit hati nang kaya ria, ujub, takabur. Nah, nang ria, ujub, takabur, sum'ah dan lain-lain. Nah, itu nang tasawufnya. Dan kitab ini kada sembarangan diajarakan. Harus beguru lawan guru nang mursyid. Guru nang mursyid tadi, guru nang memahami dan mengetahui tentang ilmu fikih dan ilmu syariat dan ilmu ma'rifat. Nah, artinya orang nang artinya bujur-bujur alim. Amun kada bujur-bujur alim bisa bahaya mempelajari ini. Apalagi amun ulihan membaca saurangan. Nah, makinnya bahaya banar. Jadi syaratnya harus baguru dan gurunya harus mursyid. Bahkan ada ulama dari Hamuntai itu mengatakan bahwa jar sidin Ad-Durrun Nafis ini suatu karamat sidin yang tinggi. Kenapa jadi yang tinggi? Karena ujar ulama itu ilmu kitab Durrun Nafis itu adalah ilmu sebagian para wali-wali, dan siapa yang mampu mempelajarinya itu akan taumpat lawan bubuhan wali itu. Nah, artinya tergolong bubuhan wali bila orang nang kawa mempelajari kitab itu. Nah, itu kata ulama orang Amuntai. Jadi kada sembarangan. Nah, harus memiliki ilmu fikih yang mantap dan harus memiliki ilmu marifat yang tinggi. Nah, itu bila handak mempelajari Durrun Nafis. Jadi jangan coba-coba. Nah, di dalam kitab sidin tuh di bagian akhirnya aja ada tertulis nang di dalam kitab Durrun Nafis tuh. Ujar sidin, Banjar tempat lahirku, Makkah tempat diamnya, Imam Syafi'i mazhabnya, Imam Junaidi tasawufnya, Imam Asy'ari tauhidnya, kemudian Qadiriyah tarikatnya, Sattariyah pakaiannya, Naqsabandiyah amalannya, Khalwatiyah makanannya, dan Samaniyah minumannya. Ada kita Samaniyah tu gin memakai kada tapi anu lagi. Hanyar baijazah, belum terpakai bener lagi. Ada sidin minuman sidin aja. Jadi banyak banget tarikat yang dipakai. Inggih, guru-guru sidin tu memang dasar banyak guru-guru tarikat, banyak guru-guru nang dasar harat-harat pada zaman itu. Uma, nah, lengkap dipakai. Itu, makanya mantap benar tasawuf sabigi. Guru Durun Nafis ini. Adapun karamat-karamat sidin ada nang ulun sambatakan lawan pian, pian adalah karamat sidin jar pian. Ada. Tapi karamat ini ulun kisahakan dahulu, tapi hanyar pian menebak. Nang kaya apa karamatnya itu? Iya. Nah, pian tebak tapinya bapa mengisahkan. Pada suatu saat ketika Muhammad Arsyad Al-Banjari handak bulik. Sidin kan terakhir 30 tahun di Mekah, kemudian 5 tahun di Madinah. Sudah 5 tahun, ujar Muhammad Saman Al-Madani, artinya cukup sudah, amalakan ilmu di kampung, artinya sebarakan ilmu nang pian dapat. Lalu sebelum waktu di Madinah tuh, sebelum bulik ke tanah air, Syekh Muhammad Arsyad atau Datu Kalampayan singgah dahulu ke anu, ke Mekah. Pada hari Jumat waktu itu. Jadi pas hari Jumat itu sampai di Masjidil Haram, di muka pintu anu, muka pintu, pokoknya nang ke arah Suriah. Nah, pintunya itu. Sakalinya tatamu malihat lawan Muhammad Nafis Al-Banjari, pinandu ai. Lalu dikiau sidin, "Muhammad Nafis." Lalu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Wayah apa datang?" "Hanyar haja," jar sidin. "Hah? Wayah apa bulik?" "Satumat lagi, sajam-jam ja." Nah, jadi padahal sebelum pertanyaan itu tuh ada pang pertanyaan anu, artinya datang bakapal apa? Nyaman aku nih handak bulik ka banua. Jadi ngalih menjawab ada anu tadi, Muhammad Nafis teh. Ngalih menjawab karena sidin kada datang bakapal. Lawan datangnya hanyar aja karena ujar Muhammad Arsyad, bila kapal tuh datang bersandarnya 3 bulan atau 5 bulan hanyar bulik. Nah, artinya bagana hulu di Makkah hanyar bulik. Jadi mendengar, menurut di kitab tuh pakai apa? Isyarat. Pakai isyarat haja Muhammad Nafis tuh menjawab, menjelaskan bahwa sidin tuh kada datang bakapal. Jadi pakai isyarat, kayak apa isyaratnya kada melihat, kada mengerti bapak. Nah, imbah itu Kayak mantik ja gitu tuh lah, mungkin lah. Wayah apa bulik? Sajam-jam lagi ja. Jadi pertama di kayak terpana dahulu anu. Tapi ini alim jua mungkin. Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi dijawab sidin dengan isyarat, ada isyarat tambahan. Lalu kayak mengerti model maangguk, saya teh hilang orangnya. Kada terlihat lagi. Datu Napisnya hilang. Inggih, Datu Napisnya. Jadi diingatakan sidin. Hah? Jumat kaina, karena kada langsung bulik tadi, mahadang kapal datang dahulu. Lalu Jumat nang kedua ada talihat pulang jauh. Nah, talihat jauh kada sawat bapandiran, hilang, kada kelihatan lagi. Ku ingat bahasa kita, jaka kita tuh kada puas ya lah. Ku ingatakan pulang di sini. Artinya ku cari pulang, ku ragap bila tetamu. Oh. Nah, lalu pas Jumat nang ketiga, Diragap sidin. Jaka bahasa kita, nah, dapatku. Kada kawa ke mana-mana lagi. Lalu sampat bapadah, aku ni handak bulik, ujar Datu Kalampayan. Anu, tatamu haja kaina kita di kampung. Cuma sawat bapandir Muhammad Nafis, kada usah manamui aku di kampung. Imbah itu hilang pulang. Wah, selamat tamu. Nah, mungkin karena orang banyak atau sembahyang sudah dimulai, pokoknya hilang, lalu kada tatamu lagi imbah itu. Nah, menurut pian apa tuh anu keistimewaan sidin? Nang datang ke sini kada baanuan teh ngalih apa ya? Nah, bukan kada bisa menjawab lah. Kesimpulan nang handak ulun padahkan, sidin itu baisian ilmu nang kaya Datu nang di Tatakan. Datu Abulung. Lain, Datu Tatakan. Oh, Datu Sanggul. Datu Sanggul datang hari Jumat aja. Berarti anu lah, banyak menyaksiakan anu lah, Datu Pelampaian ini banyak menyaksiakan para wali sini. Iya, datang ke sana betamuan, datang. Iya kan, tiga anu, tiga serangkaian kisahnya bari, tiga wali. Han, berarti kalau kaya Datu Sanggul ya, nang hari Jumat datang, makanya sidin sajam lagi bulik. Bulik sidin. Bisi armada sorang aja. Cuma kaya apa? Kada takisah, kada anu kan. Kada kawa ditangguh jua ya kalau Pak. Pokoknya bila bulik, kada ada lagi di situ, ada di banua kan, kaya itu pendapat kita. Nah, itu kan kalau kada karamah apalagi. Lanjutlah. Oke. Nah, Alkisah Muhammad Arsad Al-Banjari, Datu Kalampayan, sampai ka banua, sampai ka Banjar. Setelah sampai di banua tadi, kaganangan lawan Muhammad Nafis. Kaganangan, lalu ada garitik di dalam hati mancarii. Jadi mancari ini batatakun, lalu tadangar menurut riwayat itu Muhammad Nafis ada di Istanbul. Nah, ada di Istanbul. Lalu didatangi sidin ke Istanbul, sakalinya itu sudah kadada. Bah. Lalu ditakunakan orang sekitar kan, ka mana sidin? Sakalinya taka Tatakan di Rantau. Nggih. Nah, lalu mungkin berselang waktu, kada nang ambah ka Istanbul datangi ka Tatakan, kada. Mungkin berselang waktu lah, terdengar pulang di Tatakan. Lalu menurut riwayat itu kan Datu kita Kalampayan datang ka Tatakan itu menemui Datu Sanggul kalau ada. Nah, jadi salah jua sidin mencari Muhammad Nafis. Sakalinya kada tatamu pulang. Ternyata Muhammad Nafis sudah di Pantai Hambawang. Uma. Di Pantai Hambawang tuh ada anak siapa, guru siapa nang ceramah nang lucu tah? Hamdani Akbar. Baharun Jamil. Baharun Jamil. Nah. Akbar. Jadi di Pantai Hambawang, lalu didatangi lagi di Pantai Hambawang. Sakalinya hilang pulang, artinya kadada lagi di Pantai Hambawang. Kada betamuan pulang. Kada betamuan pulang. Ternyata dipadahkan orang sudah ka Kalua. Wah, selamat. Nah, dan terakhir itu ada jua, karena tadangar di Kalua, sakalinya teh taka Sampit. Masya Allah. Ada jua ceritanya dah. Oh, ini lain sumber lah. Alkisah Muhammad Nafis ini katuju bajalan-jalan. Makanya jua ulun ada nang manyambat sidin maninggal di Kotabaru, lalu bapindah ka Pelaihari, lalu bapindah ka Martapura, lalu menetap makamnya di Kalua. Sampai-sampai kaya itu. Cuma inti kisah Muhammad Arsad Al-Banjari kada tatamu lagi lawan Muhammad Nafis dan terdengar Muhammad Nafis meninggal. Nah, kada sampat mailangi jua sidin waktu meninggalnya tuh. Karena ada kada pernah betamu di banua artinya lah. Inggih. Makanya jar sidin kada usah temui. Terakhir ini kada usah temui aku jar sidin. Mungkin ada isyarat jua kah atau kaya apakah kada tahu antara bubuhan para wali kita. Nah, kita ini orang awam. Nah, jadi di Kalua itu pun ada kisah karena menurut riwayat itu di Kalua sidin menetap. Bahkan ja di Kalua itu ada model kampung nang kampung bubuhan sidin, nang juriat bubuhan sidin, nang bubuhan Durun Nafis. Nah, di sana Syekh Muhammad Nafis sebelum meninggal itu bapesan jua lawan penguasa di sana. Artinya, bila aku meninggal, mengubur jangan nang pernah dijajah oleh Belanda. Oh, iya. Nah, artinya tempat nang pernah disinggahi Belanda kah? Jangan dikuburkan di situ. Jangan dikubur di situ. Nang ada Belandanya jangan. Pokoknya tanah nang pernah dijajah Belanda jangan sampai dimakamkan di situ, kayak itu. Iya. Nah, cuma waktu itu ja, waktu sidin meninggal itu, Kalua itu sedang banjir. Nah, lalu dibawalah ke Mahar Kuning, nang di Sabintoro tadi. Ya, nang sampai saat ini dikubur di sana dan makamnya diziarahi urang banyak. Nang membina makam sidin itu yaitu Guru Danau. Dana pribadi Guru Danau tu nang membina. Cuma setelah itu ada jua nang mengatakan bahwa Guru Danau itu berkolaborasi, artinya dengan pemerintah setempat, untuk membina sehingga sekarang ini sangat besar kubahnya. Dan banyak tempat-tempat peristirahatan, tempat macam-macam di sana kan. Nah, sampai seluas asalnya hutan belantara, jalan setapak, kalau sekarang sudah bagus, sudah berpintu gerbang, sudah banyak bangunan-bangunan peristirahatan lain, ya, taman-tamannya ada sedikit. Nah, sampat ai jua befoto-foto di sana ada. Nah, jadi sampai sekarang ini Syekh Muhammad Nafis menjadi idola, artinya bersinar sidin sampai saat ini. Bahkan murid-murid sidin ada jua taumpat di belakang situ, ada ngarannya Fatimah. Itu orang Cina yang baru, yang dimasukkan sidin Islam. Nah, bibinian. Nah, ada jua mulai dibuka urang jua sudah. Nang parak sidin, nang betatai sidin tu murid sidin jua. Nah, adapun karamat sidin yang lain nang sudah meninggal. Yang pertama dulu, waktu itu kan belum ada kubah permanen. Lalu juriat-juriat sidin ada yang namanya bernama Abbas di Banjarbaru mengadakan rapat di rumah sidin untuk maulahkan kubah. Rencananya kubahnya tu 4 kali 4 dari ulin. Nah, setelah malam itu rapat, sudah ditulis bahan-bahan nang cagar digunakan, artinya ulin nang cagar ditukar. Imbah bubar rapat, bangun subuh, sakalinya ulin itu sudah ada di halaman rumah sidin. Ulin nang dicatat tadi. Di halaman rumah Abbas tadi? Nggih. Oh, aduh. Sudah ada. Lalu, hai, Ampun. Ya, Pak Abbas, ulin siapa ini? Siapa nang manukar? Lalu ditakunakan lawan nang anggota rapat nang malam tadi. Ujar nang lain, kadada jua, kami kadada nukar. Urang nang manukarakan kada tahu jua. Kita tunggu jar sidin saminggu dahulu. Kalau ada nang maakui. Nah, sampai saminggu kadada nang maakui. Lalu artinya dengan mantap kita bawa ai ulin ini ka Kalua. Tapi ulinnya tadi sesuai barang yang diperlukan tadi lah, nang Sesuai nang dicatat. Nah, sesuai nang sudah dicatat hasil rapat malam tadi. Artinya barangnya ada besok subuh. Lalu diputusakan dibawa ka Kalua, diulahakan tadi, dibangunakan ka situ. Nah, itu suatu karamat sidin jua, karena tadi kada tahu urangnya nang mambari, nang maandaki siapa. Nah, itu karamat setelah sidin wafat tadi, salah satunya. Mungkin cukup sampai di sini apa nang ulun sampaikan. Kepada pemirsa Warung Jusni, mohon maaf jika ada terdapat kesalahan. Karena ulun ini masih dalam keadaan sakit, jadi mudahan doakan, minta doa kepada pemirsa Warung Jusni, mudah-mudahan lekas disembuhkan penyakitnya dan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Rabbil Alamin. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi kisah Bapak Pauji. Nah, mohon maaf Pak Pauji kada kawa panjang bakisah karena kondisi sidin, nah, handak istirahat jua karena ini puasa jua. Doakan pemirsa ya, mudah-mudahan sidin lekas sembuh, penyakitnya segera diangkat. Sebujurnya kada pantas pang ulun minta lawan sidin, cuma sidin talajur bejanji jar sidin, ayo hari ini kita bakisah jar sidin. Nah, maka itu ulun datangi. Nah, sidin hari-hari terapi jar. Udah pemirsa lah, sampai di sini dulu pertemuan kita. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.